Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 10 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025, nĩna ũkethya na naũvokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Ruto kũvũthĩĩsya ala meũthekeea ndoto yake ya kumya Kenya third world nginya first world. Kamene Kasimbi kũvũthĩĩsya ndambũka ya Ruto Ũkamba, aiwete yĩ na ũunĩko na ũmwe. Amwe ma amũika kwenda atongoi Ũkamba kũkwata Kalonzo mbau kwosa ũsumbĩ 2027. Na ngwatanĩo ya alimũ KEPSHA kũleana na wendekethyo wa silikalĩ wa kũmathamĩĩsya SHA. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Teresia Mwende nĩwe kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwona nthĩ ya Kenya ta ĩkuma third world nginya first world twĩvika mwaka wa 2055, o tondũ President William Ruto wĩthĩĩtwe aiweta? Nũkwona nthĩ ya Kenya ta ĩkuma third world nginya first world twĩvika mwaka wa 2055, o tondũ President William Ruto wĩthĩĩtwe aiweta? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana yĩĩ vamwe na ũelesyo waku kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, na ĩngĩ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwavyaĩa ĩtheka kũthekeewa nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aithingĩlĩla kana ũtongoi wake nĩwĩlũmĩtye na wĩ kĩthitonĩ kya kwaĩlya na kũalyũlya Kenya kĩ-maendeeo na kũtw'ĩka first world nation. Aineenea kĩlĩonĩ mbunge kya Samburu East, Ruto nĩwaweta kana ala meũvũthĩĩsya ndoto yake mayĩ na mĩvango na agenda nzeo kũtwaĩĩsya nthĩ ya Kenya na mbee. Meshack David nũkwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ati mko kwa two term? President William Ruto nĩwavũthĩĩsye ndeto sya ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, aithingĩlĩĩla kana silikalĩ nĩyumĩtye mũvangonĩ wa kumya Kenya kuma third world country kũvika kĩwango kya nthĩ ila siendeeye. Sasa nasikia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana agenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. President nĩwaelesye kana ala mena nzika na ndoto syake mayĩ na mũvango na kĩtumi kya vata kya kũtongoesya nthĩ kũvikĩĩa kũkwata maendeeo. Wale majamaa, mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, agenda. Aineena ndambũkanĩ yake ya maendeeo kauntinĩ ya Samburu, Ruto nĩwaelesya kana kwĩana kwa nthĩ kũkaĩtwe nĩ ũũmwe na kwĩthĩwa na mũvango mũseo wa ene nthĩ mayo. Aimatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũvũthĩĩsya mĩvango yake, aithingĩlĩĩla mayĩ na mũvango o na ũmwe wa kũtethya Akenya. Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure, siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo. President nĩwaweta kana atongoi aa ma ũlei mayaĩsa kwĩkĩĩa watho wake wa maendeeo vau mbeenĩ, o na kũyu maikwĩkĩĩa kana nthĩ ya Kenya yĩendee nesa kĩ-ũkwati. Nyinyi hamkuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya, in our lifetime, is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision, and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna, ama namna gani bwana? Si tunaelewana? Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka, kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Mimi najua itawezekana kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu, support yenu na kwa umoja wetu. William Ruto, AKA Githinji. Ũneeni wake ũũka mũthenya ũmwe ĩtina wa mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua kũmũtũla mũtĩ kumana na watho wake wa kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya First World. Vala aineena mũthenyanĩ wa ĩyoo kanisanĩ wa PCEA, Kayole Gachagua waisye kana nthĩ ĩendeeye naĩ, na kwasya kana ndoto ya Ruto ya kũtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya First World katĩ wa myaka 20 kũvika myaka 30 ndyĩsa kwĩanĩĩa kumana na ũtongoi mũthũku ũla wĩ vo. Na mimi nasikia Ruto akisema ati ako na mpango ati ya kufanya Kenya to be a first world country. Ni muongo, si muongo? Unasema sisi tuko na akili ndogo. Unatudharau sana. Kama within 3 years, kazi yote Kibaki alifanya ya masomo umeharibu. Kazi ya matibabu Uhuru Kenyatta amefanya umeharibu. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Ndongoi ya Mwaitũ kauntinĩ ya Masakũ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwavũthĩĩsya vanene ndambũka ĩla ĩvanĩwe kũtwaĩwa nĩ President William Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba, aiweta kana ndambũka ĩsu yĩna ũunĩko na ũmwe nũndũ isio sya Ũkamba syĩthĩĩtwe ititwe na ĩtina na kũvũthwa kĩ-maendeeo vasianĩwa na isio ila ingĩ. Aineena kavindanĩ kala watongoesya walany'o wa kũnyaĩĩkya matangi, mbeũ na myavulĩ kwa ikundi sya Mwaitũ kuma Wamũnyũ Mwala, kyathĩ kĩla kyatwaiwa kĩwanzanĩ kya AIC Mbaikinĩ Kasimbi, nĩwaelesya kana ndambũka ĩĩ yaĩlĩte kwĩthĩwa yĩ ya, kana yaĩlĩte kwĩtha yĩ ya kũvingũa mĩlatĩ ĩndĩ ti maendeeo mataaĩsa kwambĩĩsya. Daniel Mwongela na maũvoo. Aineena kĩsionĩ kya Wamũnyũ Ũkamba wa Mwala ĩvinda ĩla wanyaĩĩkya matangi, mbeũ sya ũvanda na myavulĩ kwĩ ikundi sya Mwaitũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi nĩwakũlya President William Ruto aĩkĩĩthye kana silikalĩ nĩyatwaĩĩsya mawalany'o ma maendeeo mena kĩtumi vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vandũ va ũtwaĩĩsya ndambũka ĩte na ũunĩko o na ũmwe. Na tĩ ngũnũ, nũndũ nĩtĩsĩ nĩ right yitũ ya kũetewe maendeeo kũũ kwitũ, na tĩyĩenda ĩka ta tĩũmbembeleswa nĩ kenda tũnengane kĩndũ kĩtaĩle ũthi vala kyaĩle ũthi, twĩ aseo tĩthũkũmwe ũndũ vaĩle. Kethwa nĩ launch, na tĩenda ĩw'a mega projects. Projects nĩnĩsĩ project ta ya Konza. Ũmũnthĩ ũkeka nĩfundĩtwe ũndũ Uhuru ta ũnaendee na ũmĩfund. Ndĩtha yĩ almost to completion. Lakini nĩtĩkwona mbesa isyatililwe na pia kwĩna damu ĩngĩ Thwake. O nayo ĩsu thaĩle ĩtha nĩtwĩsĩ nesa ũmũnthĩ ũkena, silikalĩ ĩla yĩvo yu keka yĩna goodwill nzeo, nĩũnengane mbesa nzeo nesa nĩ kenda project ũsu ũkethĩa nĩ ya supply kĩw'ũ kũũ kwitũ Ũkamba na nzĩa ĩla yaĩle. Ũngĩ mũmbunge ũũ wa kaunti ya Masakũ nĩwaasya kana nĩ haki ya kĩla mwene nthĩ vaa nthĩ ya Kenya kũkwata maendeeo na wĩananu vate isio imwe kũvathwa nũndũ wa mĩũngamo yoo ya kĩũteti. Lakini nĩngĩ tyo tene, na tĩiona ta ve vandũ ve tũmatharau twĩ vandũ, kotaĩle ĩtha tĩithimĩwa syĩndũ siithi syũke, na tĩienda ũkengwa tũlelũ. Tĩenda projects siũneena ta mũndũ, nũndũ ona kũũ itiũ deserve, na ĩtonete projects ila ingĩ siũkũnwa kũla kũngĩ. Thank you. Ũũ ũũka ĩvindanĩ ĩla mũsumbĩ ũvanĩĩwe kũtwaĩĩsya ndambũka vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ya Kitui, Masakũ na Makueni. Harambee! One term! Harambee! One term! Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Mũteti wa kyama kya UDA Anastasia Mwendo nĩwathuthya atongoi kuma Yatta kũkumbatĩlya ũũmwe vamwe na kũnengane ndaĩa aiweta ivathũkany'o sya kĩũteti syaĩlĩte kũkusya maendeeo na ĩtina. Anastasia nĩwatũla mũtĩ amwe ma atongoi Ũkamba ala meũvũthĩĩsya ndambũka ya President William Ruto aikũlya atongoi onthe kũneena na wasya ũmwe na kũkwata mbau mĩlati ya maendeeo ya silikalĩ, aiweta ĩkauna kĩla ũmwe. Ben Mosau nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Ngwenda andũ atano tũthi namo State House, makine vau ũsumbĩ wĩthaa. Aineenea kũya ĩtithinĩ ya Yatta, mũteti Anastasia Mwendo nĩwamenda atongoi kũkwatana na kũneena na wasya ũmwe, o vamwe na ene nthĩ mayendeka kũmanenga atongoi asakũe ndaĩa ĩvindanĩ ya ũthũkũmi woo, maikese kwĩtha na kĩkwatyo nthĩnĩ wa ũthũkũmi. Siasa nĩ nthelu. Oyu twĩ na mũsumbĩ ũla nĩ William Ruto, tiw'o? Oyu na ũla watwaa inyia yaku nĩw'o? Tiw'o ĩthe yaku? Kwoou mũsumbĩ witũ ti William Ruto? Twatheea vaa ĩtheo leaders onthe ala asakũe. Ti mwasakũe? Ati oyu inyia IEBC molie nũndangasa. Lakini nĩsĩ 2027 makandangasa. Nĩtwaelewana mbaitũ? Kwoou nĩasya atongoi onthe tũmanenge ndaĩa, maikasye maemie kũthũkũma nũndũ wa kiongozi fulani. Nĩtwaeleanwa? Kwoou tũmanenge ndaĩa vala matonya kũthũkũma, tũthengeanĩsye ũneeni. Vala kĩndũ kĩla Mheshimiwa Basil ũtonya ũkwata, na ndiona no nongeleele ilĩ, tũtũngĩanĩe ũneeni. Na kyo kyo kĩndũ kĩla nĩthĩĩtwe ndyasya. Ketha Mheshimiwa Basil no ekie 10 kilometers vaaya, mũsumbĩ ũkĩĩkĩa 20 kilometers ila naisye kuma Katangi, Matuu, I mean, sorry, Katangi, Ĩkombe na Matuu. Tũtũngĩanĩsye ũneeni. Wĩthĩe nyie nautĩla ngalĩko ĩĩ, mũndũ ũngĩ autĩle ngalĩko ĩĩ, na tũyĩtĩkĩla maendeeo. Nĩtwaeleanwa? Ndũkavũe kĩndũ nĩkwĩtha ngania nĩwe ũetie kĩndũ kĩĩ. O ĩngĩ, mũtongoi ũyũ nĩwamenda ene nthĩ kwĩtĩkĩla na kwosa mavuso ma mĩlati ya silikalĩ nene ĩla ĩkwĩthĩa ĩyĩte isionĩ sya ndũanĩ. Tafadhali, mweew'a kĩndũ kyumĩte kwa national government, let us grab it. Nĩtwaeleanwa? Because ana youth ano twambĩĩsye nake, aĩle kwĩsa ũkwata ngili 50, nĩwe mwĩsambĩĩsya kũkũlya ĩ, ĩndĩ ko ĩnaĩ ũw'o? Nĩtwaeleanwa? Na twĩkũlya naĩ ũw'o, andũ maitũ ma Yatta, labda maemie ũkwata mbesa isu nĩkwĩtha nĩmanaignoie. I was the first person kũpost about Nyota program, ĩla yĩtethya ana youth maitũ. Mũkwate ngili 50, twambĩĩsye biashara, na tũeke kwĩw'a kana ngili 50 nĩ mbesa nini. O ĩngĩ nĩwaumbũla kana mĩlati ĩla mũnini wa President Professor Kithure Kindiki waathanie ĩvindanĩ ya ndambũka yake kũũ Yatta nĩyambĩĩisye. Oyu etha lelũ ũya nĩmũũvĩta na lelũ mũseo ĩ, mwaĩlĩte kwasya ata? Mwaĩlĩte asya mũseo. Yĩngĩ mwasye mwenda kyaũ? Lami. Actually, yu Yatta twaĩlĩte kwĩtha twĩ na lami kĩla vandũ. Nĩtwaeleanwa? Lami, kĩw'ũ na sitima. Na yu nĩ vau sitimanĩ nĩwete kana nũndũ nĩtũmĩtwe Deputy President ũmũnthĩ kũmũetea ũtũmani wake. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Amwe ma amũika na atĩĩi ma kyama kya Wiper Patriotic Front kuma Kangundo kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩtũngĩanĩa vamwe na kũete ũũmwe kwondũ wa kũkwata mbau ndongoi ya kyama kĩĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Kwĩanana na amũika aa nĩ kana Kalonzo wa Musyoka oyu nĩwe wĩ vakuvĩ na kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ na ĩlembeta ya Ũkamba nĩyaĩle ĩtha mbee kwonany'a meko ma kũmũkwata mbau vate kĩmena, kĩvũthya kana mĩvaka ya kĩũteti. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Kwĩanana na amũika aya nĩ kana ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka no wĩ vakuvĩ na kwosa kĩvĩla kya ũpresident vaa Kenya, na ve vata atongoi ĩlembetanĩ ya Ũkamba metũngĩanĩe vamwe na kũendeea na ũmũkwata mbau kwosa kĩvĩla kĩĩ. Na ĩtene nthĩnĩ wa ũpinzani, mũtongoi ũla wĩvo, na mũtongoi ũla wenekee na ũla ũsyaĩĩw'e nĩ nthĩ yonthe, na mũno mũno Kenya, ti ũngĩ nĩ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Na nĩndonya ũkũlya atongoi onthe ma Akamba, tafadhali, ala me silikalĩnĩ, nĩambĩĩa ũmũkũlya kwa tei na ndaĩa, keka nĩmwambĩĩa kuma o mbola, kana ũkethĩa mwĩ o vau bado nĩmwaendeea na ũsapoti mwana waitũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nĩndonya ũkũlya, siasa ii twendete, kana ũsakũaninĩ ũũ twendete wa 2027, mbaĩ ya Mũkamba, nĩndonya ũkũlya kwa tei na ndaĩa moko me kĩthũi, twonany'ei ũũmwe na tũisapoti mwana witũ Stephen Kalonzo wa Musyoka. O nenyu no mwene, ti aĩ mũyene. O na mwavingũa metho nthĩ yonthe, nĩmwene kana ĩsyaĩĩsye Stephen Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ Mũndũ wa kwĩmĩtwa Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaakwatwa na ĩlanga o na yĩmwe ya ũlũsani. Kwoou atongoi onthe ala me silikalĩnĩ ma Ũkamba, tafadhali, tũikatete kũvũnyanĩa mbaĩ ya Mũkamba. Ĩngĩ vamwe menda atongoi asakũe vamwe na ateti ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwia ũtee mĩvaka yoo ya kĩũteti na kũnengane ndaĩa no kana kwongelanga vinya ya kwĩnongoesya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Ala asakũe, ona embwa ũsakũĩtwe na UDA, ona embwa ũsakũĩtwe wĩ independent, twenda kũũkũlya ũnenge Stephen Kalonzo wa Musyoka ndaĩa na ũimũkwata mbau, nĩkwĩthĩwa ĩvinda nĩ ĩviku ya mbaĩ kwĩtũngĩanĩa vandũ vamwe. Nĩtũnoonie Nzaluo iiũngamaa Raila kĩla ĩvinda. Nĩtwonie Ekũyũ ĩla Gachagua waimpeachiwe silikalĩnĩ, namba nene ya Ekũyũ, kana even 80% ya Ekũyũ, nĩyasyokie yambĩĩa ũsupport Gachagua. Ndyasya ana youth twĩthĩwe na mũsimamo wa kĩsiasa. Twĩthĩwe na mũsimamo wa kĩsiasa na tũyũmĩĩsya atongoi maitũ na tũimanenge ĩvinda ala asakũe mathũkũme. Tũyĩsa kwambĩĩa ũmantha silikalĩ, tũendee na kũomboa silikalĩ. Ũũ w'onthe mawĩtaa nũkatonyeka kwĩsĩla nzĩanĩ ya ũkũni wa kura, vala maendee na ũthuthya ene nthĩ kũendeea meyandĩkĩthya ta akũni ma kura, no kana kũtonyethya ndongoi ya kyama kya Wiper kũsumbĩka. Ũtongoi wĩ mũyo wĩ mũsyĩ. Kwoou tũyũngamei na mwana witũ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, na nzĩa ya kũũngama ti atongoi ala mwĩ silikalĩnĩ. Mũke mũũngame na mwana wenyu. Ekai ũtulya mwana wenyu ngoo, tafadhali. Ũkai mũũngame na mwana wenyu. Nenyu Gen Z na amwaitũ o na ala angĩ mate na kula, tũyĩyumĩlya kwa wingĩ, tũthi tũkakũne, tũkekera tũi tũkose kula, nĩ kenda wĩthĩe in 2027 nĩtwamina kũũngama kana kũvĩtũkĩthya mwana witũ Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ wa kwĩmbĩthwa tũimũvĩtũkĩthya mũnuka, ndonya ũkũlya ĩvinda yĩĩ tũendee, kũendee na wandĩkĩthya wa kula. Tafadhali, ĩyumĩlyei kĩla mũndũ w'onthe, mũteananga time. Ethĩwa wĩsĩ wĩna kĩvandĩ, enda wĩyĩandĩkĩthye ta mũkũni wa kula. Na ethĩwa wĩsĩ ndwĩna kĩvandĩ na nũvĩtũkĩtye myaka 18, tafadhali, umĩla wĩwose kĩvandĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamina kwosa kula. Nĩ kenda wĩthĩe nĩtwamina kũũngama ta Akamba, tũũngame na mbaĩ yitũ, na mũno mũno nũndũ wa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Tũina nzika na ũtongoi wa Kalonzo. Vai nzĩa o na ĩmwe Kalonzo, myaka yake yonthe ĩla watũa silikalĩnĩ, na ĩla weethĩwa e mwanasiasa, tũyaaona mũthenya o na ũmwe waatũmĩa kaũ kana kũotheotheea ithokoo. Na kwoou, ala mũkwenda Kalonzo atũmĩe nzĩa ya kũincite Kenyans nĩ kana etye kĩvĩla kya ũsumbĩ, Kalonzo ndeĩsa kwĩkĩa ĩkoti yĩu ya kũkitanĩthya Akenya. Kalonzo nĩ mzalendo vaa nthĩ ĩno yaitũ ya Kenya. Kemba ve patriot number one vaa Kenya nĩ Kalonzo wa Musyoka, na twĩũngama nake ailyĩ ũu ũilye, nĩkwĩthĩwa ũtongoi wake nĩ wa ndaĩa, wa kũtũngĩanĩa andũ, na wa kũete mũuo. Kuma kaũndĩnĩ ya Masaku, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. We nũkwona nthĩ ya Kenya ta ĩkuma third world nginya first world twĩvika mwaka wa 2055, o tondũ President William Ruto wĩthĩĩtwe aiweta? Amwe katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe, ũmwe akasya Peter kuma Kathome akasya aiee, ũngĩ akakũlya kuma third kũthi first, isu nĩ ndoto. Ngĩ Pauline kuma Mwingĩ wa Ita akasya sioni Mũtongoi TV, mimi sidhani kama itaenda mahali. Ii kama reaction ndo hiyo, chenye najua ni one term 2027. Etwa Francis Tyson kuma Kitui Nzombe. Akasya Mũtongoi TV, hiyo ni pang'ang'a tu, ameshindwa na kulipa SHA, afikie hayo kweli, amalizie tano aende nyumbani. Japheth Mũlatya kuma Lang'ata. Mũtongoi TV nĩasya ĩno nĩ ndoto, ũlũsani wĩkũmbĩlĩte kĩla sekta vaa nthĩ ya Kenya, ino siasa na kwĩkoota. Na ũla Nzioka Patrick Kauti kuma Kathiani sub county. Nĩ katĩ wa maũsũngĩo ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Endeea kũtũma maũsũngĩo maku na mawoni maku kũkonia maũvoo maitũ. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Metinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu ve wĩkwatyo, ve ũvosyo, ve kĩliniki kya ĩkwatya, ndakĩtalĩ wa ĩkwatya. Ketha nũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikengwa na kwasya mbesa mbingĩ. Asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Tea kũtũ ngũtavye ũvoo mũseo, nũndũ ĩvinda ya kũlea kũmanya Ngai eetwie to tene, ĩndĩ yu eenda andũ make mavikĩĩe wovosyo. Nature Vital Clinic, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩmamũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Clinic mena ũtũĩka mwĩanĩu na nĩmavĩtũkĩthĩtw'e nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine, ndawa ila maumasya nthĩ ya China, kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikĩmĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Lilikana, mbonge sitũ tũvingũaa kĩla mũthenya, ĩndĩ wenda kũkomana na Doctor Kitusawa, vika Masakũ kĩla wa kwambĩlĩlya na wa katano, kana Matuu kĩla wa katatũ, kana ũvonge wa Mlolongo kĩla wa kelĩ na wa thanthatũ. Maũvonge maitũ me Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor, kana ũla wĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũla wĩ Matuu MB Plaza, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, second floor. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nature Vital Clinic, your home of wellness. Na wĩti mwaĩlu. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũĩmi wa matukũ aa ũvĩndũkĩte ũkatw'ĩka wa kĩlovia. Ĩla wĩũvanda kĩndũ, vamwe na kũmanya soko yaku nĩ ĩva, nĩwaĩle wĩmba kũmanya wĩthi kũteea ũ. Kwambĩĩa kũmantha mbeũ, kũvika mboleanĩ, ũkaamantha kĩw'ũ kya ũnyithya. Ĩvange ngewanĩ ya ndawa. Mũmea ĩvinda yĩla yaĩlĩte, kũna ndawa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Ũĩmi wenda masavu. Na avocado ĩno si survive na mbua ĩĩ kana nũng'ithasya? Most of the time, ko nding'ithasya mũnango. Nĩnĩũngamĩtye mũũnda nesa ũkesethya kĩw'ũ vau ngenda. Wakũna masavu ũĩthye ngũkũ kana mbũi na ng'ombe, ũyĩthĩa o navo veenda ũtũĩka. Wĩ na incubator na wĩsĩ kwalĩkya, waĩle kwalĩkya kaswii nĩko ke vaita, ĩtumbĩ yĩi vaita. Nũndũ wa lĩu, lĩu nũvandie mũno. Ndyasya ũasa wa ng'ombe mũongo. Ĩĩ. Tũwasisye teno. Ĩĩ, ĩno nĩ nũme tyo? Ĩno nĩ nũme. Ĩĩ. Wavĩsya mũongo wayo, mũasa. Ĩĩ. Aya nĩ ndũlu. Na yu we mũĩmi, ĩvange nesa kũĩma. Ndũkese kũkwatwa nĩ nzaa kana ũkose mbesa. Kwĩthĩwa ũĩmĩte twĩndũ tũini no kĩthe kĩ kĩmwe katĩ wa challenge kĩla kĩtonya ũtuma mũĩmi atakwata soko nzeo. Nũka ũkethĩa mũĩmi ena maiũ 10, ena masungwa atano, ena iembe 20, na yu wasisya ũsu tũwĩtaa ũĩmi wokya. Nĩ kenda mbũi wĩsĩthĩa nĩũnenga profit mwingĩ vaita mwingĩ, waĩlĩte kwĩkana nayo ata? Mbũi waĩle ũmĩĩthya ĩ, yu ta kuma ke kaini waĩle ũkaĩthya ĩvinda ya myaka 2. Mbũi ya myaka 2 yaĩle kwĩthĩwa kũnenga vaita mũseo mũno. Kĩla Wakatatũ na ndatĩka 40 sya mawĩoo, twĩthiũũka kĩla kona kũkũetee aĩmi kĩvathũkany'o. Tĩkamasama kanyw'a, tĩkamanya ũĩmi ũmavĩndũĩte maisha ata. Tũĩsaa nesa, nĩ syana nĩkalaa nasyo ite asyai, syana isu isomaa nesa na syĩsaa nesa kwĩsĩla ngũkũnĩ. Tĩkakwata ũtao kuma kwa mũĩmi, tĩkew'a wasya wa mũĩmi. Wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanyĩthya. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi, ĩla nĩ KEPSHA, nĩmeũleana na kũalyũlwa kwa walany'o wa maũndũ ma ũiiti kuma MINET kũthi ũla wa SHA. Measya kana walany'o wa MINET na ũla wĩthĩĩtwe ũitũmĩwa nĩ nzama ya kũmaandĩka alimũ, TSC, nĩw'o wĩthĩĩtwe ũimatethya maũndũnĩ meũkonĩa ũiiti. Ũu wĩũka kavindanĩ kala ĩkomano ya mĩthenya ĩtano ya alimũ anene ma sukulu sya mũsingi yambĩĩsya kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Mose kuma Mombasa na maũvoo. Alimũ aa maineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa kavindanĩ kala mambĩĩsye ĩkomano yoo ya kĩla mwaka, nĩmaweta kana kĩnandũ kya MINET na kĩla kĩthĩĩtwe kĩimaũngamĩa maũndũ ma ũiiti nĩkĩthĩĩtwe kĩimatethya vanene. Maweta kana kũthamĩsw'a nthĩnĩ wa SHA nĩkũkwĩthĩwa kũimaetee ngalama nene. Kwa hiyo sisi hatujakataa mfumo wa SHA, lakini tunataka miundombinu ambayo iko iwekwe na iwe wazi kwa kila mwalimu aone. Kwa mfano, katika MINET tuko na optical services ya 60,000 per year. Optical services 60,000. Delivery iko tofauti. Dental iko tofauti. So, SHA wakija wakituwekea inpatient ndio hii, optical ndio hii, maternity ndio hii. Sisi nasi tutakuwa na option ya kuambia waongeze ama nini, iko sawa. Lakini sasa ile kuhamishwa tu kutoka kwa MINET direct kwenda kwa SHA bila miundombinu yoyote kuzungumziwa ama kuwekwa wazi, sisi kama walimu wa pwani tumepinga. Nĩmakũweta kana MINET ĩnamevĩa maũndũ ma ũiiti kwĩ syana syoo nginya syana nyanya, o vamwe na kũũngamĩa ũiiti kĩvathũkany'o wĩ vo wa metho, vala yu makũweta kana kũthamĩsw'a nthĩnĩ wa SHA no mũvaka silikalĩ yĩthĩwe yĩkĩte malany'o me mwanya ma ũndũ makũvikĩĩa kũtetheka mbeange. Kwa sababu hatujui nini itafanyika kwetu, kama what about compensation, what about comprehensive cover, no one knows about it, our association does not know about it. Our KNUT leadership hawajui about SHA. So we are still in darkness. So that one needs to be put into consideration first, and all stakeholders agree before it is implemented. Health is very key. Health is very vital. Health is very important, such that if there is any form of migration, then there is need for us to sit on the table and look at the pros and the cons of where we were in the MINET, so that as we move to SHA, we know the benefits that we are going to get that wasn't in the former health insurance cover. Ĩngĩ yu nĩmathingĩlĩĩla mavata moo kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte na alimũ ala me isionĩ ila syĩ vungulu wa mũuo kana syĩ na mũisyo. Silikalĩ ĩvikĩĩe kũmantha nzĩa syĩ mwanya sya kũmathangaasya alimũ asu. KEPSHA's humble prayer to the Ministry of Education and the Teachers Service Commission and other key policy makers to prioritize the establishment of clear pathways of certifying and registering refugee teachers within Kenya's education system. By extending professional recognition to these teachers, Kenya will not only affirm commitment to inclusive and equitable education for all, but also take a bold step towards realizing national education goals and the broader aspiration of refugee inclusion and integration. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kumana na mũo wa mawĩa kwa amũika va nthĩ ya Kenya, na ũla wĩkathĩte mũno yu, amũika nĩmathuthw'a mekonie na mawĩa ma kĩũvundi kana mawĩa ma moko ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati kwaĩlya ũnĩ woo. Ũthuthyo ũũ waumwa nĩ Engineer Amos Mwima, mũtongoi kuma isio sya Mwingi, vala aineena na vilingi wa maũvoo aweta kana andũ aingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ala maendee nesa kĩũkwati ta mekonete na mawĩa aa, kwoou aikũlya silikalĩ nene na ila sya kaunti kũkwata mbau kĩsomo kya kĩũvundi na ĩngĩ kwĩkĩa iwanda sya kĩũvundi nĩ kana kũandĩka amũika aingĩ mawĩanĩ aa. Osia Kĩmanzi na maũvoo. Aineena, Engineer Amos Mwema, mũtongoi kuma isio ii sya Mwingi, eweta kana andũ aingĩ ala maendee nesa kĩũkwati vaa ĩlembetanĩ ya Avilika na vaa Kenya ta mekonetye na wĩa wa moko kana wa kĩũvundi, kũno aikũlya amũika kwosa ĩvuso ya kwĩkonia na mawĩa aa ta nzĩa ĩmwe ya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Nenda kwosa ĩvuso ĩĩ nĩkũlye amũika monthe ma kaunti ya Kitui na Ũkamba na Kenya yonthe kwa jumla, wĩse kwĩthĩa nĩmasomea mawĩa ano metawa mawĩa ma moko kana wĩa wa jua kali. Nũndũ nĩtwonete andũ moosoma moothi mpaka university, lakini o mwisho kwĩsa kwĩthĩa me kũũ na kũũ moothĩna nũndũ wa mawĩa. Mawĩa ma kĩũvundi nĩmekaa nesa. As we talk, mũndũ ũla ũtongoetye na mbesa ndunianĩ asomee wĩa wa kũsuka. Mũsũngũ ũmwe ethĩawa kũla America. Nĩwe ũtongoetye na mbesa ndunianĩ mzima, asomete wĩa wa moko, na no wĩthĩe o sukulu atekaa nesa. Kavindanĩ kau, Engineer Amos nĩwongela na ũkũlya asyai mathuthye amũika na mũno ala matavikĩĩa kwĩka nesa masomonĩ kwĩkonia na mawĩa aa nĩ kana kwaĩlya ũnĩ woo. Nenda kũthuthya asyai mekatete kũkw'a ngoo ĩla mwana watw'ĩka nĩwoosa marks manini kũya sukulu. Kwosa marks manini ti kũmaanisya kana mwana ũsu ũnĩ wake wĩvo, ũnĩ wa mwana ũsu wĩvo, wĩvo kwĩsĩla sukulu sya kĩũvundi ila tũtonya kwĩthĩa twĩ nasyo na ila tũkwesa kwakĩwa nĩ county government makwatanĩte na national government. Na ngũthuthya amũika ala matonya kwĩthĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ matanafanikiwa nĩ kũvika kĩsomo kĩla sya ĩũlũ, wĩse kwĩthĩa nĩma connect na sukulu sya TVET kana sukulu sya kĩũvundi, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmasoma, nĩmamanya wĩa, na nĩmoka kũno twĩ nĩtwamatetheesya, nĩmakwata wĩa, na nĩtwendeea nesa. Yĩngĩ, Engineer Amos Mwema ekũlya silikalĩ nene na ĩla ya kaunti kũkwata mbau amũika kwa kwongelanga iwanda na masukulu ma kĩũvundi, o ũndũ ũmwe na kũmanenga amũika mĩio ya kĩũthũkũmi ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya amũika. Nĩndonya ũkũlya mangavana na ma MCA na mbunge majaribu mũno wĩse kwĩthĩa nĩmasapoti mayouth, nĩmasapoti na mĩio ya kũthũkũma. Nĩtũkwenda tools. Ta kũũ jua kali twĩ na tools sya kũthũkũma. Kũu nenda county government, ngũkũlya serikali ya county government ĩtongoew'e nĩ governor, ĩtongoew'e nĩ ma MCA, na ethĩa nĩvatonyeka makũngana national government through MP, mamanye ũndũ tũtonya kũkwata mĩio ya ũthũkũmi, na mojoka masapoti syana ila itonya kwĩthĩa syĩ masukulu asu ma kĩũvundi, mamatwaĩe mĩio, na mamatwaĩa mashini sya kũsoma. Ta Ngilu ĩvinda ĩla waĩ kĩvĩlanĩ nĩtwonie avingũa Kikotech. Na Kikotech nĩkyandĩkĩte amũika mbee wa 3,500. Ĩla ambapo nĩ wĩa mũseo vyũ Ngilu wekĩte. Nĩndonya ũkũlya county government, Wĩthe kwĩthĩa nĩmavingũa makambuni mingĩ kana workshop, nĩ kenda amũika mamina na kũsoma sukulu sya kĩũvundi, wĩse kwĩthĩa nĩmooka mamaumya sukulu kũya makũnenge alimũ mwanya wa kana matwawa attachment kũu, na matwawa attachment masisw'a meethĩa nĩmalika, nĩmavya kĩũvundi, makwandĩkwa katika kambuni isu. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya Katĩ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Minista mũveani wa ũseseĩ wa nthĩnĩ Onesmus Kipchumba Murkomen nĩwatũla mũtĩ ene nthĩ kwa mũtuo woo wa ĩvinda yonthe kũmatetea mawakili na asili ma makoani ĩla mamona maitwaĩĩsya syĩkalo na silikalĩ nene na mũno mũno ngwatanĩo ya vakuvĩ na President. Aineenea kĩkalonĩ kya ngavana nene sya maũndũ ma aki, Murkomen nĩwathekeea ĩtambya ya President wa kyama kya mawakili Mwandu Faith Odhiambo kwĩvetanga nzamanĩ ya President ya kũkunĩkĩla ndĩvi kwa andũ ala makũnĩkĩte na maandamano, aiweta ũũ nĩ wia ũte na ũtethyo o na ũmwe kwa mwene nthĩ ũla mũvinyĩĩe na ũkũĩa silikalĩ ĩmũnenge aki. Benjamin Mwaka na maũvoo. CS Murkomen nĩwakũlya mawakili na asili ma makoani mavetange wia wĩanĩ woo na mayĩkĩa vata maũneenany'a katĩkatĩ woo na ateti o ũndũ ũmwe na andũ angĩ kĩvathũkany'o, vate na yĩsilya ya ũthũkũmi woo wĩthĩwa ũivakwa ndaka. I think a judge, and being a member of this profession, who is properly trained and sufficiently confident, doesn't fear even sitting with the president, doesn't fear sitting with that opposition leader, because they know that they are guided by the law when they make their decision. But this idea that if you see the Chief Justice sitting with the president or sitting with a leader of opposition, they are having a chat, you make an assumption that they are already compromised, is the very reason why people are closing themselves in different areas, because they fear. Ĩngĩ Murkomen nĩwathekeea ĩtambya ya president wa kyama kya mawakili kya LSK Faith Odhiambo kũtoloka nzama ya mũsumbĩ ya kũmantha haki kwa ene nthĩ ala makũnĩkĩte nĩ maandamano, aiweta ũũ naĩ wonany'o wa wia wĩanĩ wake kumana na ĩteta ya ene nthĩ ĩte na ũunĩko kwa mwene nthĩ ũla ũkũmantha haki. That is the same reason why the president of the Law Society of Kenya ran away from this committee to solve problems, because as soon as her name came out, they say she's been compromised. We cry that we want justice for the victims, for people who are downtrodden. And when we pick people like the chair, president of the Law Society of Kenya, to come there and resolve those issues they have been criticizing government for, then we're criticizing them for being there to act. And I think it is unfortunate. We need to make sure that we are properly trained as lawyers to interact with anybody, including across the, you know, a lawyer for the defendant and for the applicant are always taking tea together. And so why not? Why can judiciary and the executive and the legislature sit down and thrash out issues that will promote justice in our country? Na kwa ngalĩko yake, mũsili mũnene wa makoani Mwandu Martha Koome nĩwakathĩĩa mũvango wa Jukwaa la Usalama no kana kwaĩlya ũseseei ateo enda mawĩthyũlũlũko ma kũthũkũmĩa isesenĩ sya volisi ũndũ ũmwe na koti methĩwe ma kwaĩla. So thank you very much for that, because that brought out the need for a complete Marshall Plan for the justice sector. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. We nũkwona nthĩ ya Kenya ta ĩtonya kuma third world nginya first world twĩvika 2055 kwĩanana na President William Ruto? Mwĩakasya Mũtongoi TV, Ruto nĩ eke kwona andũ te atumanu kuma third world to first. Mwa nĩ ndoto kweka ambe kũsisya mathĩna ma mwene nthĩ na syoki ila kĩtye mwene nthĩ nĩ yĩito na mwene nthĩ nũnoete. Kwoou nĩ amanye nĩ one term. Paul Wambua kuma Ilalambio Mwingĩ. Mũtongoi TV aki, nĩ ti ũseo kũkengana na kwathana, kana akili yake amonisye kwathana syĩndũ itevo nĩ maendeeo. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 10 mwei wa 11 twĩ Makindu Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station, wa kelĩ matukũ 11 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel, wa katatũ matukũ 12 twĩ Matiliku Champion Inn kwa Kĩng'ũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ, wa kana matukũ 13 twĩ Mombasa Tujibebe wa Kenya Party House, kũng'ethanĩsya na KCB Mwembetari Branch kwa Ship Road, kũthengeanĩa na Naivas Supermarket. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 13 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 14 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 15 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Canaan Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Ũseo wa mũtongoi ethaa mbee kũtongoesya mbaĩ na kũmyoneleelya nzĩa ila itonya kũmĩuna. Kĩtuminĩ kĩu, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwaĩlilye nzĩa sya kũtwĩloela na twaĩlya maũndũ kwa kwongelanga isio ila ũtonya ũtũkwatya wĩ kĩla vandũ nthĩ ya Kenya kamemenĩ kaku ka mavisa. Yu no wĩloele Mũtongoi TV kwĩsĩla dekoda yaku ya GOtv, Zuku, StarTimes, na ĩndĩ free to air wĩtũkwatya kwa Signet na Pang, Scan TV kana dekoda yaku oyu, nĩ kana kũtaanĩa ilungu sitũ na kũkwata maũvoo ma kũĩkĩĩka kĩla mũthenya. Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana ngwatanĩo ya makundi ma kwĩka ũkunĩkĩli matongoew'e nĩ mũvĩa wa wosany'a wa koti KRA nĩmekĩa mbĩnĩ kontena ya futi 40 kĩsukĩonĩ kya Mombasa ikuĩte sikala ite mbĩtĩkĩlye sya lata wa milioni 9.5. Sikala ii syĩkuĩtwe ta tũtolo twa mwei na ikanewa lata wa milioni 200, kĩndũ kĩla kĩkwĩsa ũsukumĩa silikalĩ kũlika wasyo wa koti wa silingi milioni 76. Meli ĩna ĩla ĩsiĩĩtwe yĩ na masandũkũ 954 nĩ ũvũkyo nthĩnĩ wa kaũ ũla ũendee wa kũkitana na ũtandĩthya ũte mwĩtĩkĩlye, na ĩngĩ ũvũkyo kwĩ kaũ wa kũkitana na ala mataĩvaa koti. Angelina Mose na maũvoo. Na mĩvĩa ya kwĩkĩa ũkunĩkĩli wa mĩio ĩla ĩkũlika nthĩnĩ wa port ya Mombasa, ĩtongoew'e nĩ mũvĩa wa KRA nĩkũweta kana container ĩsu yĩ na masandũkũ 954, vala kĩla ĩsandũkũ yĩ na vakiti 500, kĩla ĩmwe yĩ na sikala 20. The vessel that brought in this consignment was CMA CGM, and upon arrival, we did our risk assessment based on the information that we had gotten from US Custom and Border Protection, and we were able to confirm that the container was to us suspicious, or the content was suspicious. Sikala ina ila syaweta kana siyaĩlĩte kwa ũima wa mwene nthĩ nĩsyawetwa kwĩthĩwa syĩ milioni 9.5 na ila syĩkĩĩtwe mavokisinĩ ma tũtolo twa mwai kuma Thailand na ila syawetwa kwĩthĩwa syĩ itonya kwasya silingi milioni 76 sya koti. After we have done the verification, which has been witnessed by all the agencies concerned, including also Interpol, we have been able to establish that the first three rows were found to contain sanitary towels, that is 146 boxes, each containing 40, 480 pieces. Then the other content, which is a huge, huge consignment, consists of Supermart cigarettes marked for export and made in Uganda. Mĩvĩa ya kĩũsese na ĩla ĩtwaĩĩsye operation ĩĩ nĩlivotie kũkwatĩkana kwa container ĩĩ na ĩla yĩkĩiwe ũkunĩkĩli ĩmwe ya mĩio yeethĩwa yĩ sawa, ateo sikala ii na ila ikwĩweta ta syĩ na mũisyo mũnene kwĩ ũima wa mwene nthĩ. This collaboration approach has proven essential in disrupting a flow of smuggled cigarettes and many other products. As recently you saw, there was a consignment of drugs that were intercepted in the high seas, and it is all about information sharing. And this, when you look at it, such kind of business is posing a lot of significant health and revenue concerns to us as a country. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ekali ma kĩsio kya Delta kĩla kĩ ungu wa Harambee Sacco kũya kauntinĩ ya Nairobi nĩmaumya kĩĩo kyoo kũatĩanĩa na mũtandĩthya ũmwe ũla ũendee kwaka ngolova kya vinya kĩsionĩ kĩsiĩwe na kĩte kĩtĩkĩlye. Mũtandĩthya ũũ ewetwa kwĩtha aetete ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ, vala ũkũwetwa kwĩtha ta wĩthĩĩtwe aiete nzangili ila siũwetwa kũmũnenga ũsesei o na masaa ma ũtukũ mwaka ũũ kavindanĩ kala ũendee. Yu menda silikalĩ na mĩvĩa yonthe ĩkonetye myako na ũsesei kũlikĩlĩla katĩ na kũmetana. Mercy Augustus nũkũelesya. Ekali ma Delta Court na ĩla yĩ kĩsionĩ kya Harambee Sacco kauntinĩ ya Ilovi nĩmaũkĩlya maũnyungunyĩsyo moo ĩũlũ wa kĩtonga kĩmwe kana private developer na ũla ũkwenda kwaka ngolova nthĩnĩ wa kĩsio kĩmwe na kĩla kĩvathĩtwe kwondũ wa maendeeo. We have an issue here with one of the developers who have developed a house on three levels instead of the usual two levels allowed in this area. We have gone to court. There's a time court issued an order to stop. Then we have called NCA. They have come to site several times, the recent ones being on 31st October 2025, and then on Friday, 7th, 11th on November. So despite NCA closing the site, the developer is still continuing to develop. Police have been coming to site, but they have never implemented the order of the court. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmaelesya kana kĩtonga kĩĩ nĩkĩothothete ũvungũlu wa mũuo kĩsionĩ kĩĩ kwa kũete nzangili ila siũlika kĩsionĩ kĩĩ kya vinya na kũmwĩkĩa ũsesei masaa ma ũtukũ kavindanĩ kala ũendee na kwaka. He brings in about 100 plus fundis in a day. They are working day and night. Even today, the residents have been fighting this guy since morning. Morning. You close the doors, he knocks the doors, they pass through the fences. We are wondering what is fighting with the ladies. We have videos. He's been fighting with the ladies and mothers the whole day, bringing a lot of fundis who are harassing people. What we are saying is that this thing needs to be addressed, and this sort of corruption, we are saying that this is corruption. Without that corruption, that building cannot go that level. Look at the rest of the houses, how they are. He wants to, and he is not yet done. What he does is that he removes that mabati. In fact, you can be able to go and assess. That mabati has still holes. Anatoa hiyo mabati, anaongeza slab. Tomorrow when you come, you will find he has gone fourth floor. Ene nthĩ aa nĩmakũlya mĩvĩa ĩla ĩkonetw'e na waki kũmatetheesya, na vala maelesya kana nĩmaandĩkĩte valũa kwĩ mũvĩa wa volisi na ũla ũũngamĩe maũndũ ma waki, o vamwe na silikalĩ ya kaunti ĩĩ ya Ilovi kũka kĩsionĩ kĩĩ na kũũngamĩa waki ũsu, na vala maweta kana waki ũũ no ũendee mũthenya na ũtukũ. We wrote petitions to NEMA, to Nairobi City Council, City County, to Metropolitan Services by then, to National Construction Authority, and to other relevant authorities. So once he defied, we went to court, and there was a court order that was given in 2022 to stop the building until the case is heard. He equally took us to court, and after some time, we withdrew the case. O kavindanĩ kau nĩmawetaa kana methĩĩtwe maitĩswa nĩ athũkũmi ala meũthũkũma kĩsionĩ kĩĩ o kĩla ĩvinda ĩla maũleana na kũendeew'a kwa waki ũũ. Huyu mtu anakuja na nguvu, tunafunga saa zingine gate, lakini anakuja na force ingine, anakuja na goons. Tunawaita goons. Wanakuja karibu 60 na mafundi wake ni karibu 40. Sa goons wanasema watapiga watu. Sasa askari wetu mchana ni mmoja. Security wetu wa mchana ni mmoja. Sasa wanamweza nguvu, wanakuja. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo meũkonia mathaũ. Barabara kabisa, nĩ saa semba iwanzani nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ va mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba nyũmbĩtalĩ nĩlenze mwetambĩa na mathaũ ma mũvĩla wa maũ ala makanĩtw'e nĩ ngavana wa kaunti ĩno ya Masakũ, Wavinya Ndeti. Mathaũ ala malikile nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya nyanya mathaũkiwe nthĩnĩ wa wadi itano sya sub-county ya Kathiani. Kũvika yu nĩ kana mathaũ asu methi nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya sub-county, vala timu wa Katisa FC ũndũ ũmwe na timu wa Mũtitũnĩ Starlets nĩ katĩ wa timu ila syendie nthĩnĩ wa sub-county level. Ĩ livoti tũkombanĩsya ĩvyatayo. Nĩ mathaũ ma ĩkombe kya Gavana Wavinya Cup ala mathaũkiwe nthĩnĩ wa kyumwanĩ kya nyanya kwĩ wikendi na kũvikya mũthya mathaũ ma kĩwango kya wodi syonthe syĩ 40. Mathaũ aa mathaũkiwe nthĩnĩ wa wadinĩ itano sya sub-county ya Kathiani, vala tũisisya asindi ma wadi ithi na ala mekwatĩie mwanya wa kũthaũka nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya sub-county. Kĩlavu kya Katisa FC nĩkyo kĩkawakilisha wadi ya Mumbuni North nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya sub-county. Ĩtina wa ũtandĩka kĩlavu kya Mumbuni United mbao 1 kwa vathi nthĩnĩ wa fainalĩ, nakyo kĩlavu kya Express Queens kĩtandĩka kĩlavu kya Katisa Starlets mbao 1 kwa vathi nthĩnĩ wa fainalĩ. Na si tuko na furaha ya kuwin juu hakuna rahisi, hakuna rahisi. Last time tulifanya hivyo hivyo, this year tumefanya hivyo hivyo, na tunataka hadi 1 meter manze. Kũngĩ nakyo kĩlavu kya Mũtitũnĩ Sportive nĩkyo asindi ma wadi ya Mũtitũnĩ Ngelani kĩkwata ũsindi wa mbao 1 kwa vathei kĩthoka na kĩlavu kya Baraka FC, nakyo kĩlavu kya Mũtitũnĩ Queens kĩemelela kĩlavu kya Kĩthima Ladies mbao 2 kwa 1 na kũsonga na mbee nthĩnĩ wa kĩwangonĩ kya sub-county. I would like to thank our governor for bringing out these tournaments. She has empowered our talents. Sisi kama timu tumejitayarisha sana kwa hizi tournaments. Tuna uhakika tunaenda tucheze mpaka huko nini, county, tuende huko tushindane, tushinde hiyo 1 million, alafu tukipata hiyo 1 million tuta invest kwa club. Secondly, tuta nini, wenye hawana kazi tunaweza anzisha biashara kidogo, alafu wenye mko na kazi tu nini, tu boost their works, then school fees tunasaidia hapo. Kũya wadinĩ ya Kathiani Central, kĩlavu kya Kathiani Eagles nĩkyo kĩsongie na mbee ĩtina wa kũtandĩka kĩlavu kya Mĩsũnĩ FC mbao 4 kwa 3, nakyo kĩlavu kya Kathiani Starlets kĩisinda kĩlavu kya Mũtondoni Queens mbao 2 kwa vathei na kũsonga na mbee kĩwangonĩ kya sub-county. 1 kwa 1 kũya wadinĩ ya Upper Kaewa, Limbani FC ĩtandĩkie kĩlavu kya Nzaikoni FC mbao 2 kwa 1 nthĩnĩ wa fainalĩ, nakyo kĩlavu kya Nzaikoni Queens maisonga na mbee kĩwangonĩ kya sub-county. Na tũsonga na mbee kana mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa maũkũ ya kaundinĩ ya Kitui ya FKF Kitui County League nĩmathaũkiwe nthĩnĩ wa raundinĩ ya mũonza kwĩ wikendi nthĩnĩ wa Zone A ũndũ ũmwe na Zone C. Tũisisya maũsũngĩo ma mathaũ asu nĩ kana kĩlavu kya Mũlango Boys FC kĩvingiwe nĩ kĩlavu kya Samco FC ũtalo wa mbao 2 kwa 1, kĩlavu kya Mũtomo Mission College FC maivingwa nĩ kĩlavu kya Mũtomo Young Stars FC ũtalo wa mbao 3 kwa 1, kĩlavu kya Wĩkĩlĩli FC Kĩmane ndũũ ya mbao ĩmwe kwa ĩmwe na kĩlavu kya St John Paul 2 FC, na ĩndĩ Kitui Academy mavinga kĩlavu kya Kips College FC ũtalo wa mbao ĩmwe kwa vathei. Mechi ĩngĩ kĩlavu kya FC Tigers mavingiwe nĩ kĩlavu kya Mũlango FC ũtalo wa mbao ilĩ kwa ĩmwe, na ĩndĩ nthĩnĩ wa Zone C nĩ kana mathaũ asu nĩmaendeeie. Kĩlavu kya Siombandu FC kĩtandĩkiwe nĩ kĩlavu kya Revival FC ũtalo wa mbao inya kwa vathei, na mechi ya mũthya nthĩnĩ wa Zone C kĩlavu kya AIC Kĩeni kyavinga kĩlavu kya Mũtitũ Young Boys FC ũtalo wa mbao ilĩ kwa mbao ĩmwe. Na mũthya nĩ kana mathaũ ma mũkondo wa mbee ma ligi nene ya mũvĩla kũsava kana volleyball vaa nthĩ ya Kenya nthĩnĩ wa liginĩ ya KVFL nĩmathelile kwĩyĩa mũthenyanĩ wa ĩyoo kĩwanzanĩ kya Kasarani Indoor na mũsyĩnĩ wa Ilovi kĩlavu kya Equity na kĩla kya Kenya Prisons nĩ katĩ wa ilavu ila syĩkwatĩĩie ũsindi mũthenyanĩ wa ĩyoo. Ĩlivoti tũkomanĩsye ĩthi ata ũyũ. Mathaũ ma ligi nene ya mũvĩla wa kũsava kana volleyball ngalĩkonĩ ya aũme vaa nthĩ ya Kenya ya Kenya Volleyball Federation League, KVFL, nĩmathelile kwĩyoo kĩwanzanĩ kya Kasarani Indoor Arena mũsyĩnĩ wa Ilovi. Tũisisya maũsũngĩo, timu wa KPA ũvingiwe nĩ Eldoret Water seti 3 kwa 2 sya 23 kwa 19, 27 kwa 29, 26 kwa 28, 25 kwa 11, na 11 kwa 15. Nthĩnĩ wa ĩthonĩ ya kelĩ, Equity ĩvingie Rift Valley Prisons seti 3 kwa 1 sya 25 kwa 17, 17 kwa 25, 25 kwa 21, na 25 kwa 13. Nthĩnĩ wa ĩthonĩ yĩngĩ, Kenya Prisons ĩtandĩkie Nairobi Prisons seti 3 kwa vathei sya 25 kwa 21, 25 kwa 22, 25 kwa 23. Kũngĩ, AP Kenya ĩvingiwe nĩ KIPU seti 3 kwa vathei, Trailblazers maivinga JSU seti 3 kwa vathei, na mechi ya mũthya Chema maivinga KDF seti 3 kwa 1. Na Nambito Semba nĩwĩsĩ kana kwĩyoo ũla nĩ kocha wa kĩlavu kya Manchester City, Pep Guardiola, nũvikisye ĩthaũ ya 1000 aivundĩsya ilavu itatũ, twamina kĩlavu kya Barcelona, kĩlavu kya Bayern Munich ma kuma nthĩ ya Germany, ũndũ ũmwe na kĩlavu kya Manchester City kya kuma nthĩ ya Ũngelesa. Nĩ kwĩthĩwa wĩsĩ nesa, kocha Pep Guardiola nthĩnĩ wa ũtongoi wake aivundĩsya ilavu ta kocha, nthĩnĩ wa ĩthaũ yake katĩ wa Man City na Liverpool kwĩyoo nĩ kana aikwata ũsindi wa mbao 3 kwa vathei, nthĩ ĩthaũ ya 1000 na ayandĩkĩthya ũsindi wa 716. Katĩ wa athaũki ala mamũnengeie kana mamũtũngĩie mũvea nĩ vamwe na mũthaũki wa kĩlavu kya Chelsea, Cole Palmer. Kwoou ĩndĩ, mayasya, "Once a blue, always a blue." Livoti ĩsu ya Cole Palmer kũmũkathĩa kocha Pep Guardiola nĩtheesya vasya nthĩnĩ wa kĩlungunĩ kya Mũtongoi Mathaũnĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, ĩvinda ĩte ya Sabeti mwanya syokethetye asome ũtũmani waku. Nyie nĩtawa Daniel Nzomo, ndikwenda ũtukũ wa kwaĩla. Bye bye. We nũkwona nthĩ ya Kenya ta ĩkuma third world ĩthi nginya first world kwĩanana na President William Ruto? Katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasa wa Mũtongoi TV, ĩsu nĩ ndoto ya kwakya, nĩ David Mwe kuma Yatta Matuu. Nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũũnengelelye vilingi wa maũvoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Syongama ĩngĩ saa 3:30 tũkethĩwa twĩsyokethya. Tũendee na kũmanyĩthya maũvoo maitũ ala tũkũmbanĩsye. Teresia Mwende nĩwandetheesya kũũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.